Ака уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче кӑшӑллӑ вируспа чирлесрен асӑрхаттарас тӗллевпе республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев 65 ҫултан аслӑраххисене, шала кайнӑ чирсемлӗ ҫынсене дистанци мелӗпе ӗҫлеме хушрӗ. Уйрӑмах унта чӗре чирӗпе, сывалмалли органсен хавшаклӑхӗпе тата сахӑр диабечӗпе аптӑракансем кӗреҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ кӑшӑллӑ вируспа кӗрешекен оперативлӑ штаб канашлӑвӗнче тестпа тӗрӗсленекенсен йышне ӳстермелли ҫинчен те каларӗ. Роспотребнадзор сӗннӗ чухлӗ хальлӗхе ирттерместпӗр-ха. Иртнӗ эрнере ку меслетпе 137 000 ытла ҫын хӑйне тӗрӗслеме пултарнӑ. Ҫавӑнпа та лаборатори тӗпчевӗсене тата та ытларах пурнӑҫламалла. Унта чир ертме пултаракан хӑрушлӑх ушкӑнне кӗрекенсене ытларах явӑҫтармалла, терӗ Олег Николаев. Паянхи кун тӗлне кӑшӑллӑ вирус сарӑлакан коэффициент 0,95 шутланать. Чӑваш Енре 10 сиплев учрежденийӗнче 1120 койка вырӑн хатӗрленӗ. Халӗ стационарта 856 ҫын. 264 ҫын валли вырӑн пур. Реабилитаци пулӑшӑвӗпе усӑ куракансем йышланса пыраҫҫӗ, 1209 ҫын. Хальхи вӑхӑтра канса сипленекенсем 208-ӑн. Чӑваш Енре сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов республикӑна 45 пине яхӑн доза сыхлӑх эмелӗ илсе килнине тата хальхи вӑхӑтра 40 пин те 657 ҫын прививка тутарнине каларӗ. Вакцинаци пункчӗсем пурте ӗҫлеҫҫӗ, нимле чӑрмавсем те ҫук терӗ. Кунсерен чирлекенсен йышӗ 40-45 ҫын, хӑрушӑ чир чакса пырать, ҫапах та ку лӑпланса лармаллине пӗлтермест, терӗҫ оперштабра. Паянхи кун тӗлне республикӑра пурӑнакан 22 пин те 882 ҫыннӑн кӑшӑллӑ вирус пур тесе палӑртнӑ. 20 пин те 875 ҫын сывалнӑ. 1 пин те 230 ҫын пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлнӑ.